Gura bái bóin ene hodún asé. Beggún maa bóin ene, añárar maa bóin no táke na decór mazé. Añár maa bóin óile tuáñr maa bóin, tuáñr maa bóin óile añár maa bóin ene. Assalamu alaikum. Aijja 7 tarík, 5 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Ar kessú onoráre Ruáingalla buli hoiyóre aros goríyum. Tóile iyóntun ek sáfta lóti aijja sair fañs din fán Mondhúr uttore zennúr Mog bagi loiyóre militeri loiyóre maramari solér, eçé fúañti ARSA yó asé. Toi kiyé hoódde ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari diyé, ar kissú midiyar mazé hoódde militeri loiyóre Mog bagi loi maramari diyé. Toi taitel gujja ki? Etará maramari kiyólla dedde, hone hone dedde, yían onorár muúntu aijja aññí kissú hotá hoói. Arkanor mazé mor báiyain, becíssa toónor mazé, 17wán toón asé dé héçe, ehón nouwán doccán toón Mogor kobzar mazé ógiyé goi. Tóile añára zennín lidar fú marer baár dece, baár dece, tará dec loibolla bóle saái táikke dé, honódin tará mari loibó. E duniyar baár kule baár kule thiañ tulte, tulte, tulte. Aijja zettór mazé Moge ar dec loi félaiyé, há, yá ki goijjó hoóde, hoóde añára hoóilam, tuáñráre tonzim no bañdíbolla, eén goríbolla hoóde, iín ó hóraf, uín ó hóraf, iín ó hóraf. Ó mor bazi ókkol. Yala añárattún sóiyi sóiyi, añára Ruáingattún Arkan 100 mazé 90% foijjonto añára Arkan hárái félaiyí. Añára Arkan fon boóut bicí bar. Eén óile aijjó añárattú ar 10% thaim asé de yíanor mazé añára zodi ke beggúlune ettefak óiyeri, añárar cóñrottún, gurattún, juan, burá, beggín uggúa óiyeri zodi ke Arkanor zai jihad gorí goidde óile, zendilla naki kafer ókkolottún cíkiyóri añára musolmane yar agor agor thaimor mazé musolmane bedini koum ókkolore jihad gora ókkol cíkaitó. Tóile ehónor thaimor mazé aiyóri bedinittún, kafer ókkolottún añára cíki mujahid boni jihad goríle goi, toi baade Arkan loi faribá. Toi hontaráttú cíkiyum? Añára jihad gora hontaráttú cíkitam? Yá tuáñráre aññí manúic dahá di, Mogóttu cíkiba. Mog hoóde híine, yar 1942 lóti tarár nam tákileyó, tonzim tará cúru goijjé dé 2009 mazé. 2009 mazé e Arkan Armi hoiyóre tará dhái bañdí, aijja 2023 mazé, 22 mazé aiyóre tará hoddúr gorí faijjé. Hoddúr hoilé gele Arkan guñá hári loi farer. Ehón Bormattún Mondhú, Butidong, Ratidong iín eri zaibolla baddó óiye dé. Bormar hókumot zennó asé, híba tó hámaká eri zagói foredde. Tará ar táki no farer. Tóile kiyólla táki no faredde militeri? Moge morare no dhorar ela. Age añárar musolman morare dhoraitó, morare no dhoraitó. Tóile añárar musolman ekzon loi házar bedini loi fúan accíl. Kiyá tará morare no dhora musolmane? Bedini ókkol asé de, ítara asé, kuffar ókkole morare dhoraitó. Tóile ehónor thaimor mazé uldha ói giyói mamala. Mog zinín asé, Rekain, iíne morare no dhorar. Soó tuáñra, ekkada gáñthi hítara azad goríte, Mondhúr uttororgún hoóidde muthiya. Ekkada gáñthi tará azad goríte cót cót Mog mora rasta rasta, hále hále, mura mura. Mog mora bade kessú no táke bazi ókkol. Toó hétar muúmikká zat asé, morok goi. More de híinore tuli uddá no lode, añárattú to zonaza fora fore. Mora híbare aní eri górot bará dibo, zonaza foribo, noóle Bangladec zaiyóre dofon dibo. Cóit híbare. Kintu Moge ehón ki gorér? Morar te mori giyói, híte fúrai giyói. Hétolla añáttu sinta gorí, tension gorí honó laf nái. Híte saf zagat giyói, Moge hoto sadde. Tará muúmikká zat asé, ekkada gáñthilla 500, 600 Mog, Mog ókkol moredde. Iyóntu bóle añçta moijjé néki, helikoptar aiyóre tará mare de. Ki mora more fán lage, añára Ruáingaré hóbor maijjé, ARSA re, ARSU re hóbor maijjé, Bormar hókumote helikoptar loi, ebbar de no mare. Hó. Edún añárar ARSA r báinde, ei ARSU r báinde, edún militari ókkol maijjíl de, yar age age lorai goijjé de re. Hó, tará Bormar hókumote aiyóre helikoptar loi maijjé de, añára de no dekí. Tóile mor báiyain, ei yián onorá ki buzái saidde hoilé, Añárattú ehón jihad gorá forer héen goillé Mogor dóil gorí gorá foribó. Musolmanor dóil gorí, ar Ruáingar dóil gorí noó Mogor. Moge zendilla naki Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu, Sri Lankattú héndilla Bouddó dórmo mani ókkole añárar Bouddó dórmo de fúrai féler. Mog zati inde fúrai félaibo héen koi, baár decóttu aiyóre biçi fuain félai aiyóre jihad goríbolla zan dibolla Arkanor mazé aiyóre cót cót kafer ókkol, Mog ókkol morer. Endilla zedin añár Ruáinga koum zaga bo zagattún zedin dil kúlasa gorí Arkanor bútore aññí yó moitto zaidde, añár Islam din basaibólla, añár Musolman bái boindor bodola lobolla, añár koumor azadilla. En hoiyóre zedin onorá Arkanor bútore zaiyóre larái goríba, jihad goríba, édin Moge Bormaye kúci kúci onorár átor mazé Arkan gosái di féla foribó. Endilla zetodin foijjonto onorá ói no faró, etekkal foijjonto onorá dec no faiba. Dec onoráttun 100 percentor mazé 90 percent oti ehón onoráttu átottú giyói. Onorá no dekódde. Tóile toó añára Arkanor zulumoré bordac nuaidde kissú kissú báiyain asé. Aijjó Arkanot asé, Bangladecór muhájer kemfor mazé asé, ar dece bidece yó asé. Entú bútottun añár héçe uggúa báiye ekkán rekod de félaiye, kissú añár Ruáinga koumoré rikuwes goijjé, ar nize baze kissú hotá yó hoiyé, ar kissú ocánti zahér goijjé. Tóile mor báiyain, onoráre aññí báiyor kilip fán ekkána gorí fúnai. Añára Ruáingar bútore yián kúci lagi fúnaidde onoráre aññí. Aijja híyo uggúar áñtte ziyót diya foré, ziyót za foré, híyo uggúar monzilor moksúd mozin aññí de félaiyí. Kintu toó aññí kúci laiggé, endilla añára Ruáingar bútore báiyain aijjó asé, héen hoiyóre aññí onoráre báiyor kilip fán fúnair kúci gorí. Onorá ekká fúno, onoráttu yó kúci lagibó, bicí cúndor gorí hotá hoiyé báiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, Ruáinga báiyain? Añár torfóttu beggúnore salam. Añár báiyainore ekkán hotá aros gorá zadde. Ki buli hoilé, tuáñra báiyain hóbor no dekón né? Ze zeéntu báiyain tók buli bella kucíc goró na báiyain. Añárar maa boin de hondilla ottasar gorér. Hondilla ottasar gorér no dekón né báiyain. Tará homikkáttú aiyé marer. Ekká zaiyé na, beggún ekká góliyé na. Eén taajjub fala onorá. Decór báiyainre mari félailé, mani añára baáre así, añára zaiyére decór mazé añára táki faijjum, eén taajjub niki? Eén hoó, tái no faribá tuáñra. E decór nam uddú dóra no foribó. Decór bútore dóra azur gorí félailé, ar decór nam uddú dóra no foribó. Ar ze tará zoi tará mati aiyón. E uggúa báiye lombor tombor só diyé dahá zar. Buijjó né? Te aññí nize yó zaibálla toiyar así. Buijjó né? Añár lombor dir. Añár lombor óilde 01885993316. Aññí óilam de Busidongor Lama Sinnongor. Buijjó né? Sinnongor Maisfarar. Buijjó né? Añár nam óilde Husún Johar. Buijjó né? Te ze tará zaiba, ítara báiyain lombor gín diyaiyón. Buijjó né? Ar bái midiyar mazé hóbor tuli diya, te báiyore hoó zadde, tuñí uggúa mani ze tará zaibo, ítara lai zaibálla tuñí uggúa WhatsApp or group kúlon. Onoré lombor gín diyai farfan. Buijjó né? Ar Bormát mazé loi zaibo de, ze tará loi zaibo, ítara loi ekká zugazug gorón. Buijjó né? Te báiyain saina dekké báiyain. Buijjó né? Maa boinore beci ottasar gorér. Añárattú ín dekíle sukor faní buri zagói. Añárattú ín maa boin halot dekíle añárattú sukor faní bordac no ói. Eto maa boin, añárar maa boin etukkún. Ekke ekke loi zai. Aijja aró zor diyé de. Zore bana hoite aró maa boin hoite hoite duk far hoi no fari. Gura bái boin ene hodún asé. Beggún maa boin noni, añárar maa boin no táko na decór mazé. Añár maa boin óile tuáñr maa boin, tuáñr maa boin óile añár maa boin noni. Ji, ji, mor báiyain, onoráre kilip fán fúnai de híyanolla, ziyán kiyá, kiyólla hén goilé ó báiyain, e báiwa hondilla ocánti óiye, só onorá. Mani, Yó gottún ocánti bordac gorí no fari, uggwá manúic hotúnor mazé zaiyóre hañdi fare, en hoilé ocánti hoillar bútore fári zagói foribó. Toi baade manúic uggwáttu sukó faní aiyé dé. Tóile báiyain, e bái uwáttu hodún ocánti lager añár koumolla, añár koum thíyare e Mogé Bormaye ek dhoilla gorí ocánti gorédde zaladde. Yíanolla hondilla gorí sinta zahér gorí ocánti gorí hañder. Allaye añár bái ibáre jihad goitto zaibar agottú mujahéd banaiyóre Allaye kobul gorí louk. Aññí uddé tuáñra beggúne endilla kessú báiyaindólla dua gorí. Hás gorí añáttun e bái uwáye añáre request goijjé dé uggwá WhatsApp group bandó ze honíkkiye lombor di fare fán. Aññí hoitó saiyum dé añáre honíkkiye tuáñlla WhatsApp group gorí lombor diya no foribó. Añáre directly intún Facebook ottún, YouTube ottún añár loi contact gorí, añár loi hotá hoi, héndilla onora Arkanor mazé nizor koumolla, nizor Islam din basaibólla, nizor maa boinaindór bodola lobolla, nizor maa boinaindór izzotolla ze báiyain héndilla toiyari asó, añárar loi ze honó uggwá manúic loi contact goijjó, héen goillé onora zaga borabor zai faro dé, eddúr rasta añára incáalla gorí diyum. Tóile añárattún ehón Arkanor bútottún añárar murubbi ókkole, añárar freedom fighter ókkole dhak diyé, ze túnot ze rastattú mone hoó, hé rastattún gólibolla onoráre ezazot asé. Aijja one yar age ki tonzim goijjíla, ki goijjíla, haré maijjíla, yián beggún añár báiyainde zennó ARSA Arakan Rohingya Salvation Army asé, tará beggún foórai félaiyé. Hétarattún endilla thaim beggún maf, binná hosúri goijjé háñzina maf gorí dibálla tará. Tóile tuáñra oinno pelain, oinno giyan no báfi, aijja nizor añár maa boinaindóre zulúm gorédde inor bodola loiyum héen hoi, ze honíkkiye zodi ke añárar báiyain ARSA loiyéri, héndilla join óiyeri ham goríbolla, ar Arkanot jihad goríbolla sailé, onorálla 24 góntattún 24 gónta ezazot diya asé. Acá gorídde onora kessú añár hotáttun buzí faijjó, ze honó báiyainde añárálla zugazug gorí faribá, zodi ke Arkanor mazé jihad goitté zoódde héndilla óile. Tóile báiyain, añár hotá eddúr mazé fúrai dilam, bídiyo fúra foijjonto saiyó de Allah bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.